Сара исылшо. Сара Зелимиџьа Рамзан сыхьӡуп, апрофессионалтә бокс снапы алакуп, аҳәынҭқарратә университет сҭоуп, апедагогикатә факультет. Иахьа сҽаласырхәит адырраҭара «Сара исылшоит», исзыԥшу адҵа сыздырам, аха сгәы иаанагоит инасыгӡоит ҳәа. Рамзан, абзиара умаз. Бзиара шәымаз. Ишԥаҟоу шьыжьнаҵы угәалаҟазаара? Шьыжьнаҵы ҳгәалаҟазаара акаамеҭ ибзиоуп. Иахьа асааҭ 8 рҟынтәи аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, атренировка мҩаԥаҳгоит. Ишудыруа еиԥш, ҳдырраҭара илахҿыху аԥсшьара иазкуп, уаҟа ҳасасцәа еиуеиԥшым адҵақәа рыдаҳгалоит, иудаҳгало адҵақәа рынагӡара уазыхиоума? Ааи. Рамзан, адҵақәа рышҟа ҳаиасаанӡа исҭахуп ҳахәаԥшцәа идурдырырц апрофессионалтә боксиор иашаны дышԥакшо, иашаны аҽыхьчара шԥаҭаху. Ааи, шәааи, уажәы ишәсырбап сара ишаасҭо. Раԥхьатә абоксиор изыҳәан зегь реиҳа ихадоу ишьапқәа ширгылоуп. Ҳшьапқәа рҟынтәи ҳаныкшо, ҳаӷәӷәара зегьы ҳшьапқәа рҟынтәи ауп ишааиуа. Убри аҟынтә раԥхьа ҳшьапқәа иашаны иҳаргылоит. Абокс аҿы иҳамоуп убри аҩыза апонятие, урысшәала иҳәозар, атака ахьӡуп. Раԥхьа атака мҩаԥаҳгар ауеит, атака ашьҭахь, нас иҟаҳҵоит контратака. Убри зегьы анааҳҵо аламҭалазын ҳаргьы ҳмаахарц, хәыҷык ҳҽаҳхьчароуп, убри аҟынтә ауклонқәа ҟаҳҵоит, анырокқәа ҟаҳҵоит, атака ашьҭахь аганахь ҳнаскьоит, егьи аганахьгьы ҳнаскьоит, ҳаргьы ҳмаахарц. Рамзан, укәшашьа злаҟоу ала избоит адырраҭара аҽалархәра уҽазыхиоу. Убри аҟынтә иаразнак адҵала ҳалагоит. Абри аспорт уадаҿы ишубо еиԥш ирацәоуп зҽазыҟазҵо. Исҭахуп аԥсуа шәақәа рдыруа, ирзымдыруа еилукаарц. Иуршәаҳәароуп. Шәааи, Иулшома? Сынагха уҿынаха. Уажәы адҵанагӡара ҳалагоит, азал аҿы иааз зегьы аҷкәынцәа еизызгеит, ашәа еицаҳҳәоит. Аиааира, аиааира, ишьҭышәх ҳбираҟ, Аԥсны шьахәақәиҭра шәазықәԥа наҟ-ааҟ. Ҳаи, џьиџьи, Азамаҭ, иԥҳәыс лара Фатимаҭ, лыԥҳа ԥшӡа Салимаҭ, дара рыҷкәын иарамаҭ. Ҳаҳаи, раре, рашьа, ҳа-ҳа-ҳаира, ҳаҳаира, марџьақәа, ҳа-ҳа-ҳаира. Риҵа, сгәаҵаԥха, шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа, сгәаҵаԥха. Рамзан, нас актәи адҵа наугӡеит, ишԥаубеи, имариазма? Адҵа анагӡара мариаӡамызт, избан акәзар, ара зегьы аспорт ҳадҳәалоуп, хәыҷык аҷкәынцәагьы цәыԥхашьон, аха шаҟанӡа иҳалшаз ҳхала ҳархәит, ҳгәыӷуеит шәыхәаԥшыҩцәа иргәаԥхап ҳәа. Рамзан, адҵа наугӡеит, уара иулшеит, аха ҳаԥхьаҟа иҵегьы адҵақәа узыԥшуп, убри аҟынтә ари аспорт уада аанҳажьуеит. Рамзан, иаҳзеиҭоуҳәар сҭахуп, илахҿыху аԥсшьарахқәа ушԥарзыҟоу, иара аамҭа анумоу уԥсы шԥаушьо? Сара аамҭа ансымоу, сҩызцәеи сареи ҳаицны аԥшаҳәахьы ҳаауеит. Ақыҭарахь санцо ауп. Уа нас сеиҳабацәа срыцны ԥсыӡк роума, шәарыцара роума ҳныҟәоит. Аекстремалтә ԥсшьарахқәа ушԥарзыҟоу? Иҟоума иҟасҵандаз ҳәа ззуҳәо џьара акы? Сара еиҳарак аҳаракыра сацәшәоит, убри аҟынтә схы гәасҭарцгьы сҭахын. Ус анакәха, џьара тарзанкак уақәтәароуп, мамзаргьы апарашиутала уқәлароуп. Уазыхиоума убри? Схы гәасҭарцгьы ала сҭахуп, исылшо-исылымшо, исызгәаӷьуа, исзымгәаӷьуа. Хәышықәса инареиҳаны иҵуеит апрофессионалтә бокс ахь уныҟәоижьҭеи, иугәазырԥхада, ушԥалага? Ишазгәабҭаз еиԥш, хәышықәса инареиҳаны профессионалтә спорт, бокс аганахьала салоуп. Уи ашкол санҭаз нахыс схатә гәаԥхарала аҽазыҟаҵара салагеит. Убасгьы еиуеиԥшым аспартакиадақәа срылахәын, международный турнир ҳәа ззырҳәо, Пицунда акәыз, Глаб ахьӡуп, уагьы схала сырхәын. Убасгьы троеборие ҳәа иоуп, тяжелая атлетика, убрагьы схала сырхәын, имаҷымкәа актәи аҭыԥқәа ааныскылахьеит. Абокс иабанӡаухәарҭоу уара, иҳәап, иара аԥсҭазаараҿы? Џьара еимакыкны шәызцәырҵлак аҷкәынцәа, ари дбоксиоруп, иааигәара шәымнеин ҳәа ус еиԥш ацәажәарақәа ыҟоума, ишԥаҟоу? Аимак зҵоу аусқәа рҿы усҟак схы адыскылаӡом. Избан акәзар, нас, ҳара аспортсменцәа иаҳагьы ҳанҽазаҳҵо ҳарҭынчуеит, иаҳагьы нас ҳгәыӷрагь даҽакхоит. Убри аҟынтә, нас, зынӡакгьы аулица ҳҽадаҳкылаӡом, ҳаисӡом. Ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа уақәшәар, ухы шԥамҩаԥуго? Иҟоуп ауаа хәыҷык, нас, успортсменуп ҳәа зхы аазырԥшыр зҭаху, дахыччошәагь ҟаиҵар ауеит, аха урҭ рыцә, нас, Уажәақәа рыгәра зымго ихьурхоит, излазбаз ала, усума? Рамзан, иахьатәи аамҭазы аҽазыҟаҵара уаҿума, џьара еицлабрак ухы алаурхәраны уҟоума? Ишшәасҳәаз еиԥш, международный турнирқәа рҿы схы аласырхәхьеит аспартакиадақәа рҿы, аха уажәы аспорт аҿы убыс иҟалалоит, нас, есымша ибзианы узааиӡом. Хәыҷык атравма соуит, сыбӷа атравма иоуит азыҳәан уажәы хәыҷык ҳаанкылан ҳәа ауп. Ишҳариашаз еиԥш, ҳатравма ҿыц ҳалагоит, профессиональный абоиқәа ҟаҳҵалоит, убри аганахь ҳхы ҳархоит. Рамзан, издыруеит, уара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет ахь ушҭалаз, ишԥаҟала убри, насгьы агәаԥхара шԥаузцәырҵ? Нас убригьы иаҳа аспорт исзадҳәалоуп, аспорт аҟынтәи изгазоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, физическое направление, физическая культура сҭоуп. Иаҳа исыхәарц, алҵшәақәа сзаарԥшларц, схы исзархәарц, убри аҟынтә, нас, сҵара насыгӡар сҭахуп. Аилагӡара абанӡа улшо? Уахьӡома зегьы? Аилагӡара хәыҷык исцәыуадаҩуп, аха иахынӡазбо, иахынӡасзалшо, исылшо зегьы, аҵара аганахьала иҟасҵарцгьы сгәы иҭоуп, саҿуп. Иара аҵара анаҩсгьы уара аҿар рпарламент ахьгьы ухы урхар уҭахуп. Уигьы схатә гәаԥхаралоуп ишаалаз. Аплатформа збеит, уи ишдырҿио, амолодежный парламент ахьӡуп. Убрахь сшаҿаз еихызго, нас, сеиҳабацәа, са иансықәлаз, ҳа ианҳақәлаз рхы ахынӡарылшоз ибзианы иаадырԥшуан, убырҭ сырҿыԥшны, нас саргьы сеиҵамхарц хәыҷык, ҳаԥсадгьыл ҳахахәаша схы аасырԥшыр сҭахуп. Сара Аӡҩыбжьа ақыҭа аҟынтәи, Очамчыра араионынтәи скандидатура ықәсыргылоит. Убрахьгьы хәыҷык схы ибзианы иаасырԥшыр сҭахуп, акандидат иҳасаб ала, аҿар рыбжьы ахраҳаша, нас. Иара уа инхо аҿар рацәаҩума? Аҿар инхо рацәаҩуп, нас ацхыраарагьы рҭахуп, рыбжьыгь раҳароуп, аспорт площадкақәа рганахьалоума. Уалырхыр, уи азҵаара уадгылоит, усума? Аҿар ирыгу, Очамчыра араион аума, усоума, еснагь садгылоит. Иаамҭоуп ихадароу адҵахьы аиасра. Уазыхиоума? Ааи. Уаала. Здравствуйте, меня зовут Александра Сергеевна Карачурина. Я являюсь учителем физической культуры школы номер 6. Здесь мы сейчас с вами находимся на полосе препятствий «Абхазский рубеж». Полоса препятствий — это аналог русского ниндзя на СТС в России. И здесь у нас уникальная возможность есть себя потренировать и пройти эту полосу, почувствовать себя героем. Со мной ребята будут здесь победители данного забега, который состоялся 1 декабря. Тарба Самир. Он занял первое место, прошел полосу препятствий 3 минуты 20 секунд. Второе место с нашей школы, также ученик 11 Б класса, Кондакчан Руслан. Он занял второе место. Результат у него 3 минуты 38 секунд. На данный момент он защитил мастера спорта и является кандидатом мастера спорта по каратэ. И сейчас я хочу познакомить вас с полосой препятствий. Как вы думаете, наш герой справится? Я уверена в этом. Здесь справляются все желающие, было бы желание. Самое главное — испытать себя в любой модели. Уажәы адҵақәа рынагӡара салагоит, ишыжәбо еиԥш, ари мариаӡам, аха ишысзеиҭарҳәаз ала, интерес ду аҵоуп, схыгь алагәасҭар сҭахуп, убри аҟынтә уажәы ҳалагоит анагӡара. Все готовы? Да. На старт. Внимание! Марш! По времени засекаю. Актәи аҩбатәи аԥынгыла ирлас ҳархысит аҷкәынцәеи сареи. Амацәазқәа рыкра сцәуадаҩуп. Ахәыҷгьы ҵәыруеит. Ахԥатәи, нас уи иаҳа ицәгьан, хәыҷык уқәҩан уҳәазар акәын. Ицәгьоуп, ицәгьоуп, ицәгьоуп. Агьаҳа цәгьам. Цәгьоуп, имариаӡам. Сзымнаӡои? Аԥшьбатәи аԥынгыла хәыҷык иуадаҩын, уа аамҭагь сҭаххеит сыԥсы сшьарц, хәыҷык сҽааизызгарц. Зегь реиҳа иуадаҩу сгәаанагарала убри акәын, избан акәзар, атурникқәа хәыҷык еиҵыхын, есыҽны зҽазыҟазҵо изымариазар акәхап, аха ҳара хәыҷык ҳнаправление даҽакуп азыҳәан, иаҳа хәыҷык иаҳцәыуадаҩын. Ицәгьаӡам. Имариаӡам макьана. Макьана, бзиоуп. Ацҳа ҳақәсын, афиниш аҟынӡа ҳнеит. Афиниш аҟынтәи ари аганахь ҳаазгоз апрепятствиеқәа ыҟан. Иазгәасҭар сҭахуп амацәазқәа кны ҳаиасыр акәын, уигьы мариаӡамызт, аха уи ҳалшеит, уи иаҳа еиӷьын. Аҵыхәтәан иаҳзыԥшыз аԥынгыла, уи ашахала ахәнара, убра аҷкәынцәагьы саргьы ҳхы ицәгьамкәа иааҳарԥшит. Сара исылшо! Ҳаракыра иаразнак сызхалеит, аҷкәынцәагьы убас ихалеит. Уи нас зегь раҳа игәырӷьараны иҳаман, даҽазныкгьы исымазгьы алшара абри апрепятствие ахысра, Аиаша шәасҳәап, уи усҟак имариаӡам, аха насгьы аҷкәынцәа ануцу, урысшәала ҳҳәозар, соперничество аныҟоу, иаҳагьы интерес амоуп. Убри аҟынтә даҽазныкгьы схы аласырхәуан, иаҳа еиӷьны сҽазыҟасҵон, уажә сахажәга сыздырӡомызт. Итак, мы прошли Абхазский рубеж, это полоса препятствий, воркаут, это у нас уличная такая тренировочная линия, где вы себя показали с лучшим результатом 6 минут. Я вас поздравляю. Для тех, кто первый раз проходит, у нас результаты были побольше, соответственно, это классные результаты. Я предлагаю вам дальше тренироваться. Рамзан, уара қәҿиарала ҳадҵа хада наугӡеит, ус анакәха, ҿыӷәӷәала иуҳәар улшоит. Сара исылшоит!